Unsang sa anak? Anak, mata na, may eskwela na. Anak, may eskwela na, anak. Sama na. Pagkaon na, nalit na ka. Kain na eskwela ka man. Pagkaon na, kau! Pag sinabot! Ilis dajon, digo! Halalit na ka. Ilis dajon. Iligo dajon. Humankaon na po. Ilis dajon. Lit na ko, lit na. Hala! Lit na ko! Teacher, galit na ko, teacher. Naman, malit ka man. Yan na may classmate ni mo. O, teacher, galit ko. Gilit ko. Asa class is holiday is called holiday, ma'am? Oo, holiday. Wait, school lang ko. Yay! Lakaw na. Lakaw na. Lakaw na. Uli na way classes sa college, way classes. So, ugma holiday. Yay! Mama klase next. Mama klase sa ugma. Mama may klase panes. Chat ma'am. Holiday. Ugma. Oh, holiday.